Hallelujah. Hi bantuk in caṭha kan pek kan Pathian min thiang si ko seh. Ka lawm tuk. Tuzan lai caan ah hin Pathian nih kan nunnak damnak kan pek cio i hi bantuk te amah thangṭhat ko te hin chan ṭha kan hmu cio. Kanmah thawng si lo, kan Pathian thawng a si. Kanmah ṭhawnnak thil ti khawh si lo i kan Pathian thawng a si timi kan nunnak ah a tak caah ka lawm. Hi hmasabik ah ka nunnak ning ni tiang a ka zultu ka Pathian sinah ka lawm i hi bantuk in caan ṭha a ka pektu, a ka awnpiaktu, hika i nawlngeitu pastor le Khrihfa upa president in siseh, a hlei in sayama cu le cung zongah ka lawm i mipi nan dihlak cungah ka lawm timi kha chim ta ka duh. Nihin in a ngai te ti ahcun sayama cu le nih hika hmun in thawngṭha bia kan chim ding si. Sihmanhsehlaw ralopi in keimah kha tlun ding ka si caah pastor le president nih kan zeitik kum si zongah an hung dih biacak dah biacah dah ca kong kha kan chim hau tiah an ka te sayama kha an ka nawl piak i a ka kian ka hei kai lawm tuk. E cu hlan te ah keimah zong hrimhrim zong ah hin CMC ah hin lawm le chim leiba ka nei ca leiba tam tuk ka nei ca hin ka kal lam te ah lawm le chim ta ding kha ka ka rak i timh hrimhrim mi a rak si hrimhrim ko. A ruang cu CMC thong te nihin ni tiang zeihmanh lungrethei vansaknak um lo tein ka um i siangkainak ah siseh khika ah hnangam tein ka kal ko nak cu CMC thong te si. Cu pinah ngaihchiat caan nan lawm caan zong a ka lawmpitu nan si. Ka lawm tuk. Kan hnulei zongah Pathian thawng in THM degree tlak lio zongah CMC lei in kan pa le Paul Pastor le pawl cun laksawng fate dah ka hmuh hna i ka hmuh i ka lawm tuk hringhran. Ka mithmai a ṭha tuk hringhran. An university ah ralopi in mi tampi CMC lei in kan rai kan i cu professor van cu motor he zingkhan te kan kal i ka ka hmai hngal tuk. Keimah motor hman a si lo na tin ka hawi le minak pawl sinah cun motor sun te ka vun thil ta hin kan ha ngam tuk hringhran le cu CMC thong i a si. CMC nan ka dawnak thong i si timi kha ka hmuh i ka lawm tuk. Cu vialte leiba kha chimtak loin ka um kho lo i sharing ning tuah ding kaa timh natein tuni caan ah caan ṭha ka hmu caah hin kaa lawm i thawngṭha bia chim pah in lawmna bia kan kem kho lo caah hmasa bik ah chim ka duh i si. E, nan zate cungah kaa lawm. Pumpak nan cungah kaa lawm hrimhrim ko. Natein ka nunnak te ah ummi cu nan ka dawtnak hi keimah lei i ruahchannak nan ngei ruangah a si lai lo ti cu zumhnak ka nei. Ka nunnak te ah um pengmi cu Thangtlang ah Warrior Service a lomi cuka tarpa nih monu i a pa nih a chimmi hi ka nunnak te ah um peng. Kha tuni cu nan ka daw ruan nan ra i kan cham hna lai lo ti. A ka dawmi lo ti nan si cham ding a rami pawl cu kir ko rawl zong ei hau. Nain cham lo ding a ka dawtu vialte tangtang lo rawl ei ta te. Hi cucu ka nunnak ah um peng. Minung kan i dawtnak cu hmuh ṭhan dingah kan i timh ahcun kan dawtmi pa kan dawtmi nu caah khan a har ngai. Sihmanhsehlaw ning ni caan ah cu ruahchannak cu a um lo ti khi ka nunnak ah a thei caah ka lawm tuk timi kha chim ṭhan le nawl ṭhan ka duhmi si. Asiahcun keimah konglam te tlawmpal te chim ta ka duh i minung lei i kaa timhnak ahcun duchen ten duchen ka thleng lai i hika a karlak ah hin siangkainak ding tete na ka hlat lai i cun October thla khi ka tlung te lai timi te kha ka rak i tim a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih canrem a ti lai cu tlun ding ka si caah hin a ra ṭhan khomi ka si, a ra ṭhan lo khomi ka si. Minung kan caah nawlngeitu cu Pathian lo a si. Thaizing kong kan thei lo. Thaizing kong hi ahohmanh ama kan chia kan nei lo. E cucaah ka ra ṭhan kho ahcun kan i tong ṭhan ko hna lai. Kan rak ṭhat kho sual ah Kawlram lei nan rak tlung tikah rak ka philh hlah u law kan i tonnak kip ah khoika paoh ah nan ka hmuh ahcun ka chawnbia te u. Keimah zong nih kan hmuh ahcun a hmu hmasa tu nih chawnbia kha i zuam cio hna usih law cun Kawlram ah kan um tikah rianṭuanṭi Khrihfa kan si bantuk i Pathian mi Pathian pennak le ram caah hin ṭuanṭi khawh kan i zuam hna lai timi kha chim ka duh i mino hi kan i kan i hmuh kan i hmuh lonak a sau ahcun kan i hlat ta i a har ngai caah kan ka cu nan thei ko i na dam tein sianginn hna ka kai ṭhan lo i rian hna kan luh ṭhan a si cun hnaring siasen ah kum te lai i hnaring siasin AG ah nan van ka hlat ahcun cuka cu kong lai timi te kha fiang deuh tein chim ka duh mi si. E, a si ahcun lawng le biachim kha tampi kan chim ahcun caan a la tuk lai caah tu hi nai a cheu te lawng kan nei i ni caan ah kan i ruat ṭi hnga ding i Baibal ah khan lut ṭhan hna usih law. Ni caan ah dihlak tein tlangtar bantuk tein i hrawmpi usih tiah kan nunnak te ah ummi cu Pathian a lung a tongmi raithawinak asilole Pathian duhnak kawl usih timi te he tlangtar tein chim ka duhmi si. Ni caan ah hmuh lo mi tampi kan um. Kan hawipa pakhat mirang pakhat rak lut le ah tuni hi ka van chia hi mirang holh chim ah ka hau cang hei tiah kan nunnak te ah vun um. A vun hre pasal na si lo maw ti ka um. Na na thiam lo na thiam lo tuk kha ti ka um. Na te hla kan vun sa tikah Lai holh a vun sa ko i keimah mirang holh ka thiam mi nain Lai holh a thiam deuh ti kha kan nunnak a vun pem ca khan atu interview zong kha vun tuah ko ca khan har ahcun interview interpreter kha nan ko ca mirang holh kha kan tel ti lai lo. I ni ni caan kan dihlak tein biacah bantuk in le dawtak thinlung tein nan sinah thawngṭha bia chim ka duhmi cu Pathian a duhmi, Pathian a cohlangmi, Pathian a lung a tongmi thil raithawinak, biaknak Khrihfa mi nih Pathian sinah pek a si lo ti te he chim a si. Hiti ka ti tikah zeimah Pathian lung a tongmi thengtheng te cu chim lai ding. Question tampi um lai. A si ahcun hi question hi Bible nih kan zoh ṭhan tikah Pathian nih hin bia dah kip mi kip a biatu vialte a cohlang timi hi Bible ah kan hmu ti. Pathian nih a cohlangmi um i a cohlang lomi um. A lunglawmhtertu thil a um i a lung aa lawmh lonak thil tampi a um. Cucaah cu pahnih lakah khuasakmi a nungmi kan si caah khoika lei kam ah usa pe in kan kal lai timi hi ruat hna usih timi ka duh. Hi Hebrew kan han i thim le cangka khan mi tampi nih kan theih ko lai. Hebrew cu OT biakam hlun ai hrawm tawnnak a si i a a tling khikkhiatmi Pathian bia Genesis i Revelation tiang khi ai fonmi Hebrew cakuat a si. I Khrihfa lungput a tling, Pathian dawtnak a tling, hmailei a ra ding hngami zong a tling, hnulei i a rak simi hna zong a tling i hi vialte Khrihfa nun nih cawnpiaktu Hebrew a si. Hi hika hmun ah tu zanlei caan ah kan hmuh khawhmi cu thil pathum kan hmuh khawh. Hi thil pathum kan hmuh khawhmi nih tuzan caan ah hin kan dihlak te thazaang i lak hna usih tiah chim kan si. Asiahcun ka vun nawl ṭhan lai. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko usih. Pathian thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaa in kan phuan kha a si i cucu Jesuh Khrih thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi kan raithawinak a si. Pakhat le pakhat i bawm u, i bawm le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Hika hmun ah thil pathum char ka duh lak duh. A pakhatnak ah lak ka duhmi cu thangṭhat. Thangṭhat. A pahnihnak ah lak ka duhmi ṭhanmi cu hmurka theitlai. Ka in phuang. Hmurka theitlai. Bible dang in Mirang hna voi hna kan zoh ahcun Paul hna kan zoh ahcun hmur i a theipar theitlai a si. I hmur i a theitlai timi le a donghnak ah thil ṭha tuah timi te pathum in khan nihin ni caan ah ruahṭi ka duhmi si. I pakhatnak ah thangṭhat. Thangṭhat timi cu kanmah kan lungthin i chung i a ummi langhtermi khi a si. Asiloah midang pa an teinak kha va i hrawm ve, va lungtling an lung va tlingpi ve, va i hrawm ve khi a si. Cucaah lawmhnak timi cu kan lung kan lung chung ai chuak i lo ahcun thangṭhat zong a chuak kho lo. Thangṭhat cu lawmhnak i a khatmi a vun chuahmi a si. Cucaah nihin caan ah thangṭhat dah kan timi cu Pathian kan thangṭhat kan timi cu Pathian a kan dawtnak kha kan theihfiang ruangah kan thangṭhatmi khi a si. Cucaah Pathian zeitluk in a kan dawt Jesuh Khrih vailamtahnak hi kan caah zeitluk in hmual a ngei timi a theitu vialte nih khan Pathian cu Pathian cu sunpar thangṭhat an pek a si. Hallelujah! Cucaah ni nih cun Pathian thangṭhatnak kan pekmi cu mithi mi ca i rian si lo i a nungmi nangmah le keimah kan rian. Cucaah ni nih caan ah Pathian thangṭhat ding a rak chuak khotu zumtu kan ding ahcun Pathian a ṭhan cu kan pek piak hram seh. Pathian thangṭhat cu kan Pathian a kan dawtnak kan chim kan rel kan phuang. Cucu hla zong a si kho. Cun kaa lawm tiah awka zong i si ko i thlacamnak zong i si ko i a Pathian cu teinak a si a ka dawtu a si tiah na ka i na phuangmi paoh kha Pathian thangṭhat cu a rak si. Cucaah nihin ni caan ah cheukhat cu Pathian thangṭhat hi kan duh ti lo. Kan thangṭhat kho hrimhrim ti lo. A thangṭhatmi hna zong tha kan pe kho ti hna lo. Kanmah zong kan thangṭhat ah kan i tim ti lo. Thangṭhat hi a paw tuk in kan ruah. Sihmanhsehlaw Pathian thangṭhattu cu zeitik hmanh ah Salm caṭialtu pa cu mithi an si bal lo ti. Hallelujah! Pathian a thangṭhattu mithi an si bal lo. A ti. Cucu mithi nih cu an thangṭhat ko tinak si. Cucaah Pathian na thangṭhat lo ahcun Pathian sinah naa lawm lo, na lawmnak na langhter kho lo ahcun Pathian sinah a nungmi na si rih lo tinak a si. Khrihfa kan si zong hi Pathian sinah nung lo kho kan si. Nung lo kho kan si. Cucaah Pathian kan thangṭhatmi kip zeizong vialte hi ani ni caan ah Pathian a duhmi a si kha a biapi. Mirang ah hin kan zoh ahcun sacrifice of praise a ti. Hi ka duh ngaimi si. Thangṭhat, thangṭhat cu a si ko. Ane Mirang nih a hmangmi cu sacrifice, sacrifice of praise. Lungthin kekkuah in thangṭhatmi. Lungthin kekkuah i a dik ummi thangṭhatmi khi a sawhmi si. Nihin caan ah Pathian cu kan thangṭhat ko. Nain kan thangṭhatmi nih khin Pathian lung a tong lai maw? Pathian a cohlang lai maw? Thinlung ram zohtu le kan nunnak a zohtu hi Pathian a si i na lung tak tein na thangṭhat ko maw timi te kha ani ni caan i chiat ṭhan ah ka duhmi a si. I Asiahcun thangṭhat kan ti tikah zei bantuk in ah zei bantuk hla dah kan kan hmang lai timi te hi ka nunnak ah um peng. Salm caṭialtu pa nih cu Salm number 96 ahcun hla thar in thangṭhat u a ti. Hi zawn ah hin ka le um kan unaupa keimah ka chungkhat Bawipa nih cun a ti i ani zong cu AG cu si ve ko eh nain AG pawl cu kan rem hna lo ti zei ruangah na ka u na kan rem lo eh ka ti anani cu gospel hla nan ti le phuachom mi lo te na sa le mo te phuachom mi lo te si ti Gospel hla nan ti nan ti minung i minung i phuahchom mi a ti phuahchom mi lawng hla lawng nan sak hi ZBC hi Pathian thangṭhat a si a si ZBC hau na phuah ka ti le ah hi cu Bible hla rak um ti mi si ZBC hla pakhat Bible hla rak um ti hi ZBC hi nai kan thangṭhat lai ti a pom mi si. Ni nih chim ka duhmi cu zabi si theng a si lo. Gospel theng a si lo. Pathian cu na nunnak ah an khamtu a si i na lawm paoh na thangṭhat paoh kha Pathian nih a duhmi a si. Hallelujah! Cucaah ni ni caan ah cu ka cu kan bawi cu praise and worship ah kan bawi cu zabi si ko ah kan bawi cu interview na kan i tuah lan cu a hau lo. Zabi si cu Pathian nih pummi si lo. Muni te pawl nih an rak phuhmi, Mirang pawl nih an rak phuhmi si. Anmah le Pathian nih ni pek tlai dak tein a fekmi Pathian an rak thangṭhatmi si. Ni ni caan ah nangmah zong Pathian nih naa pek tlai ning ti Pathian na thangṭhat. Cucu Pathian nih a duhmi si. Cucu zabi si zong si ko. Gospel zong si ko. Aw nih dil ha pum aw a chuahmi zong kha si ko. A zei aw phunphai a si zongah na thinlung te i Pathian ṭhatnak na chim i Pathian dawtnak na thangṭhat i Pathian super na pek kha a biapimi cu a si. Hallelujah! Cucaah u le nau hna, ca kha kan duh hna. Nan nunnak ram Pathian nih an dawt tuk hna. Nihin ni caan ah kei hi ka van chia tiah minung lei khel in chim ding a um men lai. Nain Pathian nih a ka dawt. Pathian nih caan ṭha a ka rem piak. Thaizing ka tlun lai cu hika hmun ah thaizing ka tlung lai le Kawlram ah nuam tein um khomi Pathian nih caan a ka rem piak lai ti zumhnak ka nei ko. Zei ruangah Korea theng hi Pathian nih a ve a kan duhpi mi si a si a si lem lai lo dah tiah ka ruah. Khoika ram ko kan umnak ram poah Pathian he i pehtlai i Pathian thangṭhat cu perfect tu hi kanmah kan rian si. Hallelujah! Zei ruangah Pathian nih cun Isaiah 43 caang sarihnak ah ka mi ka kawhmi hna ka fa ka mi ka kawhmi hna minung hna he te keimah sunpar thangṭhatnak pektu ding ka sermi hna an si ti. Hallelujah! Pathian nih amah thangṭhat dingah amah sunparnak pektu dingah amah ṭhatnak chimfiang dingah nang le kei a kan ser. Zei ruangah na si lo, khoika caah zei ca hmanh si lo. Na duh paoh i tlung ning le zeiti paoh ah na duh paoh i um ning khin Pathian a kan ser lo i amah thangṭhat sunpar pektu nih Bawipa nih a kan ser. Hallelujah. Cucaah kutcu a tel lo tein nan mi tein khin Pathian sunparnak pektu nih Pathian an ser hi aw ti te um bu. Pathian nih amah thangṭhat sunpar cucu sin na tak na na tawn ca zongah na thangṭhat lai lawm caan na tawn na tawn ca zongah na thangṭhat lai zei bantuk caan na nei paoh ah a sini na sini paoh ah na thangṭhat lai. Tuni dah hika hmun ah naite ah kan tak ve kan kan nu fa hna nih mithmai pang tein an um khomi ka thawh. Pathian cu sur super na thluachuah pe ko hna seh. Hi hi si zeiruang Pathian program chungah a kalmi kan si. Kan mah duh thim si lo. Cucaah ni caan ah a caan a um zong um lo zong a rem zong a rem lo zong Pathian thangṭhat sunparnak he rak pek peng law Pathian thangṭhatnak he kha rak chuak ko timi te kha chim ka duh mi si. I hika hmun ah Sam 69 relnak cang 31 kha kan rel ahcun 31 kan rel ahcun Pathian thangṭhat sunparnak pekmi cu Pathian nih cawtum thauthau a kum tlingmi thah i raithawinak peknak in ka duh deuh. Sia na tampi tha ar na vawr tha i Pathian sinah lawmnak bia chim timi nakin nifatin kan nun ram ah Pathian thangṭhat hi amah Pathian thangṭhat hi Pathian nih a cohlanmi a duh bikmi raithawinak cu a si. Cucaah na umnak kip ah khan Pathian na rak thangṭhat kha Pathian nih a rak biapi. Pek ko mi na nei pek pek ko lomi minung na si kho. Pek ding ngei lomi minung na si kho. Sihmanhsehlaw na pek kho peng dingmi cu amah thangṭhat hi si. Hallelujah! Na neimi nih khan rak thangṭhat pek ko timi kha chim ka duh. Pahnihnak ah hmurka theitlai Sipuai Kachin ram ah ka tlawn i cawnpiaknak bantuk khan an ti caah atu bantuk i mi si lo i a dongh khan cawnpiaknak bantuk ah khan kan nu le kha tampi rai ka hal hna. Ke an nu sipuai lo ne le thau ba ka te Kachin ram ah sipuai tuahmi nan kut va ka thlir pe ta ka ti ahohmanh an thlir lo. Ziah ahohmanh sipuai nan tuah hna lo maw ka ti le ahohmanh kan tuah hna lo kan nih cu an ti. Aw a ṭha a si la Bible kan rel hna lai tiah ka ti. Hi Bible cacang hi ka rel ti hna. Hi Bible cacang ka rel pi hna. Nu le hna zong pa le hna zong inn lei na va tlun tikah Bible ah kan lo sual ahcun va rel ṭhan hmanh hi Bible te hi. Kawl Bible a fiang tuk. Mirang Mirang theitlai Lai Lai ca zong kha a thiang a fiang tuk ko na tein ka duh ning kha a khen ko. Sipuai timi sakalo te kha a um lo. Ca sipuai timi Lai nih Laimi nih kan hman mi sipuai sakalo te kha ka hmu lo ca Kawl Bible te kha sipuai timi sakalo te a um. I luri mimi no i sipuai phi waya i ate. Kan hmurka in kan tuahmi sipuai nih khan kan chim a ti. Hika lai ahcun minu cu a thei a hmurka theitlai nih khan a thin a paw a cawm a ei ṭhan a zun ṭhan a ti. Aa khat ko. Natin sipuai timi sakalo te kha ka kawl mi si. I minu hi sipuai a tuahmi kan rak si dih timi te cu khi ka ah kan khawhmi si. Le an i thei lo. Hika zong ah aa thei lomi tampi nan um kho men. Kei cu sipuai ka tuah lo nan ti kho men. Chim ka duhmi cu nitin kan nun ah hin sipuai a tuahmi kan si. Zei nan kan tuah ti ahcun kan kaa in kan tuah. Kan biachim hawr in khin sipuai a tuahmi kan si. Ṭhatnak lei na tuah ahcun ṭhatnak bia kha na chim ahcun ṭhatnak na zun ṭhat te la. Chiatnak na chim ahcun chiatnak na zun ṭhat te la. Na chimmi bia te nih kan nangmah kha an cawm ṭhan lai, na chim ṭhan lai. Na chim ṭhan lai. Cucaah piangthar pawl cu zeitik ah mi chiatser ngam an si lo i an zai ngam lo i thluachuah ka sung sual lai an ti caah bia dawhdawh khi an hmang. Ah Pathian nih thluachuah an pek seh ti. Zei ruangah an piangthar pe piang piangthar lo pe lei ah hmurka theitlai kan duh caah aw nem te an chim. Cucu i cawn tlak zong si ve ko cu mu. Natein Pathian nih a cohlang la cohlang lo cu chim khawh a si lo. Zei ruangah lenglei ta ah i cun Paul chungah Paul nih a ti. Satan kusia pawl hmanh khi vancungmi bantuk an um khawh a ti. Lenglei ta ah i cu kan i khah ko. Natein chunglei a hmu tu Pathian nih kan chimmi kan relmi hi a kan cohlan piak hnga maw? Pathian lung a tong hnga maw timi hi ruah awk tampi. Cucaah u le nau hna, nifatin kan nunnak ram ah kan chimmi bia, kan phuanmi bia a ṭha maw tam deuh a chia, kan zaimi maw tam deuh, nem tein kan chimmi, asiloah teh min kan hrawmchanmi maw tam deuh, kan keimah kan timi maw tam deuh, zeidah tam deuh? Na, na tam deuh sipuai na tuah paoh na tam deuh na zulh te lai i na chim zat kha nangmah na zulh ṭhan te lai. Cucaah CMC member hna kan dihlak te nih hi tuan in Pathian nih an daw tuk Pathian thluachuah in pek seh tiah nifatin kan ram thluachuah in pek ko hna usih. Thluachuah pek timi hi thilri pi khi ti pek si lo. Bible ka zoh hmanh Abraham ai ai ti ti ni ni tiah lo Pathian nih thluachuah in pek seh tiah a lei le ka bak in thluachuah an pek. Kanmah Laimi cu ro kan ṭhen hna, inn kan ṭhen hna, lei kan ṭhen hna, thilri kan ṭhen hna. Fale ta thlacam bia pakhat hmanh kan um lo. Bawipa nih thluachuah in pek seh tiah kan pa le an kan ti hrimhrim lo ka tiah cu ka pa i sual phaw si lai le a ṭha fawn lo. Ka thei hrimhrim lo. Kha ka pa hi sual phaw si fawn lai cu. Nati ka fapa Pathian nih thluachuah in pek seh a ka timi kan ka mithlam ah ka ṭhung kho lo. I ralring u hi, na zia ding u ti tiang lawng cu ka thei. Mi hmai ka khap ti lo hi ka umak pa hi a ti rak zu lo tha deuh timi phun fa. Pathian lei kam i a cohlangmi bia fa bia biafang tawhdawh kha hmang kan Cucaah na lei le ka thluachuah kha na zun hrimhrim lai tiah Bible nih a ti. Na chimmi bia ning ti si la. Cucaah ka chim pengmi cu ka nunnak hi bia hi ka hmuh tikah ka chim ka nunnak a um peng cu kei cu mirum ka si ka ti. Kan nu nih i zoh i zoh ta hmanh ka ti mirum ka si ka ti. Na rumnak khoika zong dah um ka hmu lo ka ti. Ka rumnak hi a lang rih lo na si ka ti. Na hmu kho rih lo caah si ka rum tuk ko ai ka ti. Cucaah ka nunnak hi thachia ka nei lo. Zeihmanh thachia ka nei lo. Hi Pathian dawtnak ka theih hnu nih thachiatnak ka nei lo. Ka sungmi tampi um. Nain Pathian dawtnak ka rak theih le ka rak tuar sermi vialte ka ka ngei a tam tuk. E thachiatnak ka nei hrim lo. Kan nu se hai ko pen a tu na te ka rak tlung lai ka te. Cia auto ka ka rak tlung lai ti lo wa tu tu cu visa station ka tuah ko lai le ka rak ko lai. A si ko te. A si ahcun a ti le a timi aw te kha phaisa le a hoih. Ka theih ko. Leizing pa kan i don lai i na far le don ra lu ven kila don kha zeitin dah si lai ti le ka si mun ha ko ca ti le ah kan tu cu minung ah kan tam tuk ah hei ti cun phaisa ru kha phan. Ka tlun tikah zeidah ka vapa rak tlung i kut lawng rak tlung lai le zeidah kan ei lai timi kha a tuah cu. Natein kei ka zei puai lo. Pathian nih ei lo ei kan thiter hrimhrim lai. Hallelujah! Ei lo ei kan thiter hrimhrim lai lo. Cucaah mi chapchi ka duhmi cu Khrihfa cu pitai thau kan si. Pitai thau nan thei ba? Kan kan la chia te kan kan cawmi kha pitai thau. Kan lo mi pe pu za ne be ti tuan thau le ya be. A ping te ne mei zong ah a thu ko. A zei pung sai kan ti lo a thu ko. Chim lo mi cu Khrihfa cu pitai thau kan si. Hallelujah! Mi nih ti ne lo ti so zong ah zei poi lo i mi pe kho mi kha Pathian fa si. Kan wa na ka ti maw ti kha kan rian a si lo. Hallelujah! Kha kha le kha kan rian si lo. A kan tuahmi poah a nei poah kha amen pek i pitai thau. Hana kan tong zong Pathian a tha. Lawmnak kan tuah zong Pathian a tha. A zei kan thil kan tonmi poah Pathian a tha. Hallelujah! Cucu kan rian a si. Cucaah ni ni caan ah cucaah na thil na nunnak ah khin cucu na theih ahcun biachia kha a chuak kho lo. Thachia dah a chuak kho lo. Thluachuah a phur lomi bia a chuak kho lo. Cucaah na lei theipar na zum hrim lai. Minung cu na lei theipar na hrim hrim lai, na khim hrim hrim lai. Ca khan rak i ral hrim hrim. Na rak i ral hrim hrim. Keimah ti rak ti hrim hrim lai. A donghnak bia timi cu leicung ahcun thihnak le nunnak kan lei nih thih khawhnak, thihter khawhnak, nunter khawhnak. Cucaah mi cu chia Abraham cu chia na sermi cu chiaser an si lai. Thluachuah na pekmi cu thluachuah mi an si lai. Cucaah na lei le na tha kha zeitu in ah ṭhawnnak a nei timi kha na fiang cikcek ahcun minung chiaser ding le mi kong ṭhatlo ceih ding khua na khan Zeiruah na lei lai tiah ṭhawnnak a um. Cucaah ni ni caan ah pahnihnak chimh ka duhmi cu kan lei theipar a zun ding kan si caah kan lei theipar a i ven ko sih timi kha chim ka duhmi si. A pathumnak ah cun hika hmun ah pakhat le pakhat cungah kan ṭhatnak tuah law i bawm peng thil ṭha ka tuah. Cucu Pathian nih a cohlanmi raithawinak a si. Thil ṭha tuah. Hi thil ṭha tuah hi a har tuk thil ṭha. A har tukmi thil ṭha a si. Thil ṭha tuah cu a har tuk. Pakhat le pakhat i bawm peng, i bawm peng le i zohkhenh peng hi a fawi lo cu. Nain Pathian mi le fa hna nih cun tuah kho peng ding an i zuam. Vailamtah cross ah an thihnak kha an theih i kei ka sual pal kha vialte kha Jesuh Khrih nih man lo te a ka ngaithiam timi a theimi vialte nih cun thil ṭha tuah ding kha okay ngumalio an thil a rit hrimhrim ti lo. Cu thil ṭha tuahmi cu tuahsernak ah kan zoh ahcun Laimi cu chim lo Khrihfa mi cu lak in a dang biaknak dang pawl he ṭhatnak tuah he an kan tei tuk. Khrihfa le Khrihfa lo hiti compare kan tuah ahcun Khrihfa lo pawl nih a kan tei tuk. Khrihfa chungah hin zumtu le zumlotu kan i vei tahchunh hawi ahcun zeidah kan tei? Zumlotu kan timi pawl nih dakaw an tei tuk cu. Zumtu ai timi ko ko nang le kei hi kan tluk ti cu. Cucaah tuahsernak in kan vun thil ṭha tuah hi a fawi tukmi a si timi kha chim mi si. Sihmanhsehlaw Zem pakhat hlei sarih chungah kan hmuhmi cu thil ṭha tuah khawhnak cu Pathian sin a rami thluachuah a si. Hallelujah! Thil ṭha tuah khomi cu zei bantuk dah an tuah khawh ti cun Pathian mi le fa hna nih an tuah khawh. Zei ruangah an zumh i Pathian nih thil ṭha tuah nih laksawng a pekmi kha hmang i nifatin an rak thil ṭha an zumh. Thil ṭha le thil sia cu kan theih kan theihthiam ko caah tampi chim ka duh lo. Nan nunnak ah khan thil ṭha le thil chia va ruat. Na ca ka duhmi cu thil ṭha tuah cu kan tuah ding ai kan tam tuk. A reithei tuk. A theipar zun a tai tuk. Hngah a har tuk. Natein a theipar zun aa nuam tuk. Hallelujah. Thil ṭhalo cu na tuah lio ah na ti riam tuk lai. Naa nuam tuk lai. A tuah fawi te lai. Natein a theipar cet si lai. Cucu unau na nunnak ah tuah Thil ṭhalo kan tuah ahhin cu kan diriam ngai cu. Mi kan hrocer hna khi a dang thil cu va chim hlah. A dang thil chim ti hlah. Nan nu kan ti ka man kan diriam ti si lo maw? Kan ti ka man kan kan ti a zei man thil i kan ti man kan kan diriam. Kha kha thil ṭhalo a si ruah na diriam. Eh kan lo tuk timi min hmai pan te chon ding cu a har tuk. Chim duhmi cu thil ṭha tuah thil ṭhalo tuah cu thil ṭha tuah cu a har tuk na te a theipar kan zun tikah aa nuam i kan di a riam ṭha. Hallelujah! Cu cu zeimah Jesuh Khrih thawng in le sin a rami thluachuah a si caah a si. Cucaah a donghnak bik ah kan relmi Bible kha Efesa kha zong khan nawl ṭhan ka duhmi cu Nihin caan ah zumtu tampi kan nunnak ah harnak har bik ah kan ruahmi cu hihi si ko. Kannih cu Pathian kutchuak kan si te. Pathian mi fa kan si, Pathian kutchuak kan si, Pathian khammi kan si. Cu le kan kham nawn cu a ruang cu thil ṭha tuah ding ah khan a kan timhpimi a si. Cucaah thil ṭha a si ahcun thil ṭha kip kha Pathian nih a cohlang maw? Cohlang lo in Pathian ṭih bu tein dingfelnak kawl le Pathian hngal bu tein thil ṭha tuahmi kha Pathian nih a rak cohlang. Cucaah nang le kei cu thil ṭha tuah ding in sermi kan si. Pathian nih a kan tinhtakmi zong kan si. Cucaah ni fatin kan nunnak ram ah thil ṭha tuah cu Bawipa nih a kan duhmi a si. Cu thil ṭha cu miding nih an tuah khawh. Dingfel lawng nih tuah khawhmi si. Miding mi. Sihmanhsehlaw kannih cu kan takpum kan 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 i chuahkehmi kan nunnak i miding kan si lo i mi fel kan si lo i thil ṭha khi kan tuah khawhmi um lo nain kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtah Khrist cross ah a kan thi kan i a kan tlanhnak amah i a kan tlanhnak pekmi hmang thil ṭha a tuah kho tu kan si. Cu te i keimah le keimah aa kai mi te chimh kan duh hna. Hi Bible cang hi ka rel nu i Hakha ka kal. Kir lei ah khua pakhat nih haukul an rak kul i khi lo an kulmi i lam i an a veimi tika Innka. Khi kan Lai holh in zei kanmah holh cu chika kan ti chika. Hau hau ka si ko lo maw? Hau kuni ah khin an rak vei. Khakha Italy rak ra ahcun cycle ṭum ta lo a nga lo ṭum i vei ding a si on ding a si. Hika lei kan kal ahcun kei vik malam pa i cycle phi tiah zungter khawh si. Cucu ka rak i tawk. Vanchiat ka ti lai, ka i aa ong le cycle ka kal. Aa ong le ong lo, aa khar le khar le ka zo ta ti lo. Hma pakhat hrawng kha ka kal ah ei ka khar lo kha. A zei ko la a zei a ho man in ka tu lo hi ka te. A ho man in lai lo cu ka te. Hi Bible ca cang te hi ka nun ah tuk mu cu ei kha. Kan hui ah ka zul nawi mi nih an kan hu cikcek ah cu ka lo cang. Ka pastor sinak vialte a lo, ka Khrihfa sinak vialte a lo. Cun saram vialte nih lo khan kam dih lai le a lo ko ka ti le. Kir ka ti cu cycle mer ko si lo. Non cak ka tang a har tuk le ka ke in ka kal than le cu cu. Fal pakhat cu ka va kir than in hauka pawng ahcun ram rang pahnih thum an rak um. E ka rak kir lo ah teh lo cang he ahodah ti le le pastor BK Reverend BK nih ahodah kha a vei lai i cucaah khan a khar ta lo ca rang nih a lo le te tam ti si lai ka ti le ka va kal le ca rang cu ka dawi cu ka khar ta ka vun kir than fa lo pakhat a tuan peng ka fa lo si lai cu mu. Natein ka tuah khawh ti kan ka lung vui tu keimah le keimah ka kal ahohmah nih kan hmu lo natein thawngṭha chim lai khan tu bantuk ka tel si. Pathian mi le fa hna cu kan tuahmi thil kha zei minung nih a kan hmuh timi kha a biapi lo. A kan hmu lo timi kha a biapi lo. Thil ṭha na tuah ding kha na rian a si. Hallelujah. Nan boss te an um le um lo a biapi lo. Nan boss nu le boss pa nih an hmu le hmu le a biapi lo. Fel tein rian na ṭuan kha a biapi. Ka capo tawi thawthawk pa Grace pa sin ka capo ta Hoi ka boss pa ni mo boss pa ma cu fek te ka ṭuan hai ka ti lai an hmu lo cu ka chim kan ti lai ka ti. Capo ve. Unau na ti hlah. Mai lei la lam an khar si lai. Hi ca si a bika kan cu Khrihfa kan si. Kan Khrihfa sinak nih khan thil ṭhalo tuah kha a kan on lo. Hallelujah! Nang le kei cu thil ṭhalo tuah ding onmi kan si lo. Thil ṭha tuah ding tuah onmi kan si. Hallelujah! Cucaah kan dihlak tein ni caan ah a zei bantuk minung kan si zongah pastor kan si zong Khrihfa upa kan si zong zumtu kan si zong zumlotu kan si zong Khrihfa kan si zong cu hi Pathian zeidah a duh? Pathian a lung a tongmi zeidah si lai? Zeidah ka tuah lai? Ka thangṭhat hi Pathian nih a lung a tong hnga maw? Kan hmun kai Pathian nih a cohlang hnga maw? Thil dah ka tuahmi Pathian nih a cohlang hnga maw? Zeidah ka tuah ding timi a si timi kha ruah tein Efesa panga pahra chungah Pathian duhnak kha kawl ti zong Pathian duhnak kha nan nunnak ah rak kawl peng. Pathian lungtong kha rak i tem peng, i tem peng u sih timi te kha tuzan ah chim ka duhmi si i Pathian nih thar cu kan pek hram seh. Amen. A bia chimtu ka ngaitu zate kan nunnak ah nuam khunmi kan si ko Pathian nih thar in chuah hram ko seh. Cucu kan donghnak ah Khrihfabu kan zapi deuh sa le Pastor Pa Reverend Dang.